Осень сделала село пустым. Сижу на Беларуси, выпускаю дым. Разъехались все мои друзья, мы остались вдвоем, только трактор и я. Заливаю в бак соляру, опускать бензина. Захотелось пивка, но закрыта зина. Утро раннее, впереди работа, буду вновь пахать до седьмого пота. А по выходным пустые дискотеки, от скуки начал ходить в библиотеки. Шановані, вітам з плацу бою. Сонечко сходзі. No i na wodzie trzeba posiadać dzisiaj. Dzisiaj nas zapowiadają deszcz w lubelskim. Zapowiadają, ale czy będzie? Zobaczymy. Dobra. Dziesięć metrów tu jest. Kurwa, trochę mokra jeszcze ta. Może nie spali do cholery. Dobra. Jest 5 arów może w tym kawałeczku. Kurde, mokro to do łące spierdzielać, żeby nie zajądać się. Na te pola to jak celowo przyjechałem, bo to jest jakiś pół hektara, żeby sobie kalibrację sprzęta zrobić, kurde. Szósta już jest? Prawie, za 8 szósta. Miasto bucie, jak sam skurczę z rana. Jeszcze tak to robota idzie. 2,5 hektara dzisiaj już zasiałem. Słoneczko wschodzi. Ciekawe jak wam mija dzień. Też tak pracowicie od rana? Ja nawet jeszcze herbaty nie piłem z rana. Nie było czasu. I cyk, następny raz.
Patrzcie, wczoraj była taka ładna pogoda. Dzisiaj ładna, ta, ale strasznie wieje z tamtej strony. Tam już widać, jakby się zachmurzyło. Mówiłem, że dzisiaj będzie padało. Zobaczymy, czy to się sprawdzi. Dla nawozu by to była pierwsza klasa. Nawóz posiany popadałby. Dlatego dzisiaj od rana zapierdzielam z nawożeniem. No i co, będzie ten deszcz, czy nie będzie?
Zobaczysz pan, później. Wiatr się rusza. Wieje cały dzień dzisiaj. Od zachodu. Coraz mocniej wieje. Będzie źle siać nawozy teraz. Kurde. Nie jadę środkiem, bo wiatr w tę stronę straszny wieje. Nie dosiewa kurwa, bo zwiewa wiatr i ziarka. Już ostatni kawałek robię. Ale zaraz nawóz mi się pewnie skończy. Będę musiał jechać do domu jeszcze po nawóz. Niedaleko. A po robocie myjcie. Jedziemy jeszcze na koniec dnia, żeby nie wyjść na jakichś nierobów. Także coś pod łobiem. Przy jakimś gracie może. O! Na darmo ja się chwalił, że ten deszcz będzie, kurwa. Ale trzy razy zaczynał kropić i nie mogło jakoś padać, nie? Traktor mokry. Ale to może i był deszcz. Nie bierzemy się. Kurwa. Dobra. Nie to. Pieroństwo. Stara już. Na miarę, panie Jacku. Pokrzywiej. Stare to lepsze jak nowe może. Dobra. Zakręcamy te pieroństwo jeszcze na koniec dnia. No obciążniki, no pewnie, że trzeba. A przód mnie zrywa. No. Trzeba szybki przegruntować elegancko, bo to farby malowane. Wszędzie. A, brudo najebało się. No gwinty są zrobione, tylko trzeba to zjechać lekko, nie? Skierzem podgintował? Czy dolno, nie? Założyliśmy też te boczne, te mocowania. Także tak, tu się teraz mija elegancko. Wcześniej to był tunik równo z tym, tylko jak teraz jest szczelina. Dobrze będzie, także pozdrowionka na razie, miłego. Cześć. Dobrze. Koniec roboty na dzisiaj. Trzeba iść podlewać pszenicę, nie? Będzie. Przed piątą. Pół do piątej wstałem. O, panie.